Ka letsatsi le lengwe le le mogote, Zara o tlile go bona setlhare sa apole. Le fa a na le molala o moleele, Zara ga a kitla a kgona go fitlhelela diapole. O tla otlolola molala le go otlolola, mme le fa a tlaneka ka thata, apole e tla nna e le kgakala go ka e fitlhelela. Ka ntlha ya go hutsafala, Zara o tla nna kwa tlase ga setlhare. Ke fa mazu, tawana, a tla tlhagelela kwa morago ga setlhare. O tla itse gore ga se ka go nna moleele ka metlha yotlhe, mme ke ka go nna le mekgwa e e botlhale ya go fitlhelela maikaelelo a gago. O tla bona le go supa thotana ya majwe e e gaufi. Ka nako eo, Zara o tla tlelwa ke kakanyo. Ka kelotlhoko, o tla paka majwe mo godimo ga a mangwe, mme o tla aga direpodi tseo a ka palamang mo go tsone. Zara o tla palama mo godimo ga majwe, mme fa a otlolola molala wa gagwe, kwa bofelong o tla kgona go fitlhelela apole. Fa a natha apole e e matute, Zara o tla ithuta thuto. Ga se ka go nna moleele ka metlha yotlhe, mme ke ka go bona mekgwa e e botlhale ya go fitlhelela maikaelelo a gago. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com